M'a sera konosí ku e revista Prioridat na un manera masha spesial. Un bon alma a disidí ku e ta fortifiká mi, e ta sòru pa inspirá mi, nutrí mi ku e revista ei ku e tabata pone den mi brievenbus regularmente. I lesando e revista ei diferente artíkulo a fortifiká mi, diferente artíkulo tabata asina interesante ku mi tabata warda e edishonnan ku e tabata duna mi. Ta p'esei ami por konsehá tur hende, si bo por, buska e revista Prioridat pasobra sigur lo bo topa tópikonan ku lo edifiká bo, ku lo inspirá bo. Ami, si mi por tin un deseo, pa tur kas di famia tin un revista edishon di Prioridat. Sigur le ta di edifikashon pa kada unu. E prioridat di e luna aki kier pa bo kuminsá e aña bon, ku un bon alimentashon. Sin embargo, pa bo yega asina leu, bo tin ku dal e promé stap. Kuminsá ku e kambio awe! Adaptá bo komementu pa e dieta original ku Dios a proveé pa nos. Si bo ke sa mas di e tópiko aki i otro tópikonan manera idioma di angel, matrimonio ku idea di Dios i señalnan di e binida di Señor, buska bo prioridat di e luna di yanüari. Prioridat, prinsipionan di bida na alkanse di tur. Un felis felis y dushi ataha di nos radioyentenan, nos oyentenan riba live riba nos Facebook page Prioridad Curaçao, Radio Speransa Kòrsou y tambe esnan ku ta skuchando nos via di YouTube. Ami Renisca Mutuy realmente ta un placer pa mi ta hunto ku bo den esun rati ora aki. Bo mes sa ora djadumingu yega, mitari kuater bati ta ora pa bo revista Prioridad. Abo ku ta skuchando nos pa promé promé biaha i bo ta puntra bo mes, Kiko e programa aki ta enserá di bo revista Prioridat? Oyente laga mi bisa bo, e revista Prioridat aki ta un revista sumamente edukativo i e ta un revista religioso presentá pa Iglesia Adventista, pero e su tópikonan ta tópikonan general ku ta yuda bo superá opstákulonan personal. Kier men eigenlijk maske ku ta Iglesia Adventista ta distribuí e revista, no nesesariamente abo ku por ta ku no tin e mesun kreensia no por les'é, pasobra e ta pa un i tur. Ora bo les'é bo ta sa. Mi sa ku abo ku ta skuchando aki i ku tin e revista bo ta bisa si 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 Reniska bo tin rason. Pues buska bo revista Prioridad. Mesora mi ta introdusí mi kolega ku ta huntu ku mi den programa, Maydelis. Bon bini huntu ku nos un bia mas. Danki Reniska, kon ta bai, kon ta bai. Un saludo tambe pa tur nos oyentenan i esnan ku ta sigui nos via social media. Ta un plaser pa ta huntu ku boso awe trobe den nos djadumingu speshal. Yes, Maydelis, nos ta huntu riba djadumingu dushi aki yen i solo. Poko dia tabata awaseru awe. Solo, solo briyante. Yes, te bèrdi. Si bo ta laba paña, mira ki laba paña nan kologá trankil, pasobra un bes nan ta seka. Maydelis, awe nos tin un tópiko sumamente interesante un biaha mas. Sí. Awe nos tópiko ta Bo eskoho ta determiná bo futuro. Wow. Asina, un tópiko sumamente importante ku ta bai edifikando bo dia di mañan Djoski. Yes, manera nos a kustumbrá ta oyente ora ku nos introdusí nos tópiko semper nos ta bisa pa bo share i like e video, bo mester abo ku ta skuchá nos na Radio Delta yama un amigu, yama un amiga pasobra e tópiko ku nos ta ban papia di dje awe ta sumamente interesante. Cual ta bo escoho ta determina bo futuro. Si bo tin custumber di tende, ay yu no, ta destino, ay si e ta papia ta pa bo, tipico nan si mm bo costuma ki frase nan, mi no ta bisa cu nan ta malo, pero nan tur tin ke ber cu bo escoho. Y awe nos tin un invitado sumamente special pa ban elabora riba e tema aki. Pues nos ta ban un break cortico asina aki. Ya bo ta haña chèns di like, share e video promé. Abo ku ta skucha nos na Radio Delta, bèl un amigu, bèl un amiga. Ha? I ora nos bini bèk nos ta ban den nos tópiko, Bo eskoho ta determiná bo futuro. Nos t'ei bèk un chis. Radio Speransa Kòrsou. Radio Speransa Kòrsou. E radio ku lo kambia bo bida. E prioridat di e luna aki kier pa bo kuminsá e aña bon, ku un bon alimentashon. Sin embargo, pa bo yega asina leu, bo tin ku dal e promé stap. Kuminsá ku e kambio awe! Adaptá bo komementu pa e dieta original ku Dios a proveé pa nos. Si bo ke sa mas di e tópiko aki i otro tópikonan manera idioma di angel, matrimonio ku idea di Dios i señalnan di e binida di Señor, buska bo prioridat di e luna di yanüari. Prioridat, prinsipionan di bida na alkanse di tur. I nos t'ei bek huntu ku bo. Bo kòrda like, bo kòrda share e video, ha. Bo yama un amigu, bo yama un amiga, bo yama bo bisiña, bo famia. Pasobra awor aki nos t'ei bek pa nos ban den e tópiko Bo eskoho ta determiná bo futuro. Pero promé ku nos ban introdusí nos invitada djawe tardi i ku nos ban drenta den nos tópiko, nos mester yama nos saludonan òf no, Midelis? Nos tin ku manda nos saludonan pa nos fiel, fiel oyentenan, Midelis. Ami semper ta kuminsá ku mi saludo. Mi ta manda saludo pa mi tata stimá ku ta skuchá mi ei fiel, fiel, fiel tur djadumingu i tambe pa Jenny ku ta share nos kosnan. Mira aki, Midelis, Jenny ta share nos kosnan tur ora, tur moment. Mi ta gosa e kos di un mundu, vooral ora ku e ta manda su meditashonnan tur meinta. Great, great Jenny. I tambe pa Mila te na Hulanda ya ku ta bisa mi Renisca nos ta on. Ah mi regia tambe un saludo tambe pa mi regia Hans tambe ku ta skuchando nos Diana. Mira ki ah mi por lubida Madeline no mi no a lubida riba Madeline mi sa ku bo ta on on ey apesar di e djadumingu druk pero bo tei on pa skucha nos paso manera un kos bai un manera ma mir'é riba app. Ok, mi tin asina tantu nomber ku mi ke menshoná, pero mi ke laga un tiki espasio pa Midelis. Midelis. Danki Reniska, tambe mi ta sumamente kontentu ku tur nos hendenan ku ta skucha nos rònt parti di mundu, esnan ku ta skucha nos for di Merka, bo sa spesialmente ken bosnan ta, esnan ku ta skucha nos na Europa, nos tin un par asta di Asia, nos ta sumamente kontentu ku bosnan sintonia, skuchando nos, kompartiendo, mas importante, e mensahenan ku nos ta presentando kada siman pa boso. I tur esnan lokalnan tambe, danki pa ta huntu ku nos fielmente i tur esnan ku ta skucha nos pa promé bia tambe, bon bini den nos programa speshal awe tardi. Yes, i oyente, pa e oyentenan ku ta puntra kua ta e top, topiko no, sorry, e idioma ku e revistanan aki ta wòrdu distribuí na dje oyente laga mi bisa bo. E revista aki ta wòrdu distribuí den mas ku sinku idioma. E promé ta nos idioma natal, papiamentu, bo mester sa nos idioma krioyo ku nos ta gusta i nos tin kuater otro idioma mas ku mi ta laga esei pa Midelis. Danki, danki. You guys know that we have it in English, Priority is a very interesting magazine, you find it in in English. También lo encontramos en español, Prioridades, es una revista muy especial con tópicos muy relevante. En natuurlijk hebben we het ook in het Nederlands. Onze tijdschrift en voor de Nederlandse taligen kan je het bestellen op bij adres Wilhelminalaan nummer 5 of je kan appen bij nummer 5686262. Ik herhaal 5686262 of kan je ook bellen om een bestelling te plaatsen. En natuurlijk kan je ook ons volgen ook nu live via Facebook Prioridad Curaçao of Emmastad Community Center Facebook of Radio Speransa Kòrsou Facebook. En natuurlijk kan je ook ons volgen via de radio, via Radio Delta of Radio Speransa Kòrsou op YouTube channel Radio Speransa Kòrsou. En natuurlijk bestellen altijd kan je plaatsen op nummer 568 6262. Asina e bo a tende, pero Medelin bo ta falta un idioma mas. Lo ta laga esei pa bo. Sí, oyente, manera bo a tende e diferente idiomanan, e ta na spañó, e ta na ingles, e ta na hulandes, anto esun ke la falta pa papia ta franses. Mi sa ke invitado huntu ku mi lo por papia, pero nos ta wak esei. Ami ainda no, ami úniko kos ku mi konosé na franses tin ta e je t'aime, no? Sí, esei ta e frase ku nos tur gusta ei, pero for de rest un dje dia nan aki lo bo tende na franses. Pues e ta na e sinku idiomanan ei, abo por bestel bo revista, subskribí pa bo revista, i si bo konosé kalke hende ku ta pertenesé na Iglesia Adventista, mira aki, bis'é mi a skucha dje programa Prioridat i mi ke mi revista Prioridat. Pues no tin èsküs, e ta un revista fásil, práktiko pa bo por lesa, oyente. Anto kere mi ora bo les'é? Mm-mm, bo no ta keda mesun kos. Mi sa kiko mi ta bisa bo. Ok, nos ta ban den nos den nos tópiko djawe tardi i mirando e app Pale tambe ta laga nos sa ke ta on. Pale, un saludo pa bo tambe. Ah, pa Roosje Cornelia tambe un saludo, Rhoda. Asina, Millicent tambe ku tur djadumingu tambe ta skucha nos. Millicent, un saludo pa bo. I Eric ku Jurenkly Medelis ku ta sòru pa nos ta live. Sí, sí, nos ta kontento ku nos e team tékniko ku tambe ta kontribuí tur siman ku nos. Un saludo pa nan spesialmente. Yes. Ok, Medelis, nos tópiko, Bo eskoho determiná bo futuro. Tur loke bo hasi kada dia, kada momento, kada ora ta determiná bo futuro. Pero nos tin un invitado spesial ku por deliberá mas di e tópiko ei. Mi ta laga bo introdusí. Yes, awe nos tin e hende ideal. Oyente bo sa sa, e persona ku mi ta bay introdusí awe ta un persona sumamente spesial pa mi. E sa dikon e ta spesial. E sa dikon e ta spesial. Pues, e persona aki ta e persona ideal. Ora ku nos ban menshoná Ki ta e, kiko ta e lokual ku e persona aki ta hasi pa bida bo ta bin bisa, ah no, e persona aki bèrdat ta pa elaborá e tópiko aki i mi ta ban introdusí awe tardi huntu ku nos Dòkter Piqueri. Dòkter Piqueri ta e Academic Director na di e programa di Bachelor Business Administration na e Universidat di ICUC. Aparte di esei, e tin hopi eksperensia komo hopi aña di eksperensia komo maestro di skol i ora bo papia kuné, ora ku bo sa kon el a yega ku mi por introdusí awe tardi Dòkter Piqueri, lo bo sa bèrdat ku ta bo eskoho ta determiná bo futuro. Dòkter Piqueri, bon bini huntu ku nos den nos programa di Prioridat. Danki Reniska, danki Madeline pa duna mi e oportunidat pa ta den bo programa, ta un plaser. Yes! Je um, laat ons bisa, ne ki net, ne ki mi boka geschreven, juf Piqueri. No, Dòkter Piqueri. Dòkter, de bèrdat ta un plaser un biaha mas. I dikon mi ta menshoná ku bo ta asina spesial? Pasobra mi ta mi konosé Dòkter Piqueri komo un persona ku ta duna konseho pa hóben i ku ta motivá hopi personanan pa bai dilanti den bida kon difísil ke por bira. Semper bo tin e konseho i pa guia e hóben i e hende adulto tambe pa logra loke e ke logra. De paso, siendo komo un direktor na ICUC, ku ta guia e programa di Bachelor Business Administration, mi por maginá ku Dòkter Piquerdi ta hañá ku asina tantu personanan ha ku pa bo por deal kuné den e área aki. Ora hende ta pensa ku ah no, mundu a kaba pa mi, mi estudio mi no a logra kaba. Ora yega serka Dòkter Piquerdi semper tin un palabra, no, bo por logra tòg. Yes, anto. Sí, ke men dòkter, bo eskoho ta bo futuro, ta asina? Sí, un bon tardi tambe na bo oyentenan. Sigur sigur ku bo eskoho ta bo futuro. Awor e matende bo ta bisa Medalyn ku kua idioma mas, anto bo di por ta bo invitado por sa bo idioma mas. Awor mi eskoho ta ta ku mi no ke ta un hende di idioma. Ke men eskohe mas si el e for ku mi twe tempu mi ta bai eigenlijk Middelbare skol, m'a hasi un eskoho ku ami ta un hende ku mi ta gusta sifra, anto ta riba sifra mi ta bai focus riba dje. Awor, esei no ke men di ki eskoho ta ta bon, pero mi ta bisa ku esei tabata mi eskoho pasobra e tempu ei ora bo ta bai skolnan middelbaar, anto bo ta un hende ku ta bon den matematika, natuurkunde, fisika, keseinan. Komo hende muhé, bo ta un dje tikinan den klas. Ke men e ora bo ta sinti manera bo ta masha un kos, no bo ta sinti bo sabí. Anto e ora segun bo tur otro módulonan no ta konta. Anto foral idioma mi no tabata mir'el e mes, aardrijkskunde, geschiedenis, mi ta hei kon ai, paki'e tin ku siña nan? Anto mi tin ku bisa, despues di tempu, Ora mi ta kontando mi mi testimonio dis, mi ta mustra tambe ku despues di tempu bo ta mira ku esei no tabata korekto. E pensamentu no tabata korekto, pasobra atrobe bo eskoho di determiná bo futuro, anto ora bo ta skohe tuma bo desishonnan, bo mester kòrda ku e desishonnan mester ta. Anto e tempu ei mi no tabata sa esei. Ke men di m'a skohe pa sifra, ke men bai studia matematika, ku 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 mi ta buskando scheikunde na papiamentu, kimika, kimika keseinan. Anto m'a neglishá idioma, m'a neglishá aardrijkskunde ku geschiedenis. Anto segun bo ta bai den bida, bo ta mira ku sin idioma bo no ta yega. Pasobra pa bo siña algu bo mester sa idioma pa bo por sa e 21st century skills nan ku nan ta rekerí pa bo por funshoná na bo trabou plus komo un hende bo mester sa idioma pasobra si bo no sa idioma bo no por komuniká bo no por traha den grupo bo no por skibi anto esei ta atrobe e eskoho ku bo a hasi Anto e ora bo ta bin mira e konsekuensia despues. Awo, no ta asina si ku ora bo mira ku bas den skoho robes, anto òf no robes ku no muchu bon pensá, ku bo mester bai sinta den huki. Einan ta bin e palabra resilience, mi no sa kon pa formul'é na papiamentu. Oke, resilience ta nifiká dus ku bo a ba hasi un eskoho, Lans pone ba kai of e no a bai bo bon, pero ba lanta ba sigui. Eigenlijk ku palabranan simpel, bo no ta never give up. Apesar di kua eskoho ku bo hasi, bo por lanta bek pa bo sigui bai. Anto esei di mes ku Cristo den bo bida, bo por lanta bek. Nos ta bin disi na kon e Cristo ta ta den mi bida e tempu ei, anto kon e ta awor aki. Asina mes, nos tin hopi kos di dialogá riba djawe tardi. Laga mi ban bes ora den e revista, ku kiko e revista tambe ta bisa. De paso oyente, nos ta na página sinku di e revista Prioridat. Anto, un di e editora di e edishon aki, ku ta Dina Albasi, Albesi, si, a bisa, Tur dia ta forma e futuro. Asina Rudolf a bis'é. E ta bisa, Ta parse ku hendenan rònt di dje tabata kòrd'é ku e mester kòrda riba su futuro promé ku e kuminsá skol sekundario. Pero ta tur dia ta forma e futuro. Anto nan no sa ku ya kaba e ta trahando riba su futuro. Anto e ta bisa, e palabranan aki di e hóben a resoná den rekuerdonan ku e tabata tin den diferente artíkulonan di Prioridat, ku el a bisa, ku el a skibi. Anto e ta bisa spesialmente e artíkulo ku a suprariá ku gará den e kayente di kompra di fin di aña ku nos a kabi pasa ei, e ta bisa ta parse ku mayoria di nos ta pensa ku mundu ta kaba den desèmber i lubidando ku yanüari t'ei ku ya ta kabando sí i ku nos tin ku sigui kumpli ku nos resibunan di luna, kual ku a ta yegando no. Luna i ku nos lo tin ku enfrentá e presupuesto desbalansá di desèmber. Anto, e ta bisa, e paradòks ta ku na lugá di tin un rekuerdo funesto di fin di aña, yanüari por resultá sinónimo di un reinisio, ta e luna di resolushon nobo. De facto, sabiendo bon bon cu lo bo no cumpli cu esnan cu bo haci, cada bia mas hende ta dicidi na no haci ningun resolucion nobo. Entonces, si bo sigui lesa e articulo, e ta e ta sigui splica bo akinan cu eigenlijk ta abo mester sa bo limitenan. Bo mester por conoce bo limitenan, bo escogenan cu bo tin cu haci cada dia di nobo. Anto e ta bisa, sin importá ku bo ta kontra òf nò ku e resolushonnan di kuminsamentu di aña, e ta bisa, awe ta e mihó dia pa no para e mundu sino pa kòrda ku awe bo ta formando bo propio futuro. Anto akinan e ta laga mi bin bèk riba e palabra ku Dòkter Pikeri a kaba di menshoná, never give up. Dòkter Pikeri, bo sa tende e parti aki? E ta hopi fásil pa nos por papia, e ta hopi fásil pa nos por bisa, never give up, ta bo eskoho ta determiná bo futuro. Pero nos ta, nos tin un realidat ku kada bida tin su fase, to kada dia tin hopi kos ku ta presentá, ku bo tin tendensia di mira skuridat en bes di klaridat i ku bo ta bisa, ah no, eigenlijk mi ke e kos aki sí, pero mihó mi wanta un rato pa mi sigui djaki banda, to por ta no ta e mehor eskoho. Pero debí na situashonnan di bida, kosnan ku ta pasando bo ku ta dominá bo asina tantu, bo tin e tendensia di bisa, Ah no, laga mi wanta ku esaki. Anto te ku bo ke nota bo a bira grandi i bo no a logra e kosnan ku bo kier a logra basá riba situashonnan di bida. Por ehèmpel, si bo ta trahando kas, bo tin un hipoteka asina tantu, ah sorry, asina tantu no, asina grandi pa bo por paga, anto afó Ata bo ba kita fi nan kita bo fi trabou. Manera nos ta mirando den komunidat ku hopi hende ta bahando for di trabou awendia, ok, pero bo hipoteka keda einan, bo outo ku bo tin ku paga a keda einan, òf por ta un ser kerí di bo ku bo stima asina tantu ya no t'ei mas. Ke men situashonnan ta pasa. Manera nan ta bisa na ingles, life happens. Anto ku bo ta pará aki awor ku bo ke logra ekis kos, Pero pa motibu di situashonnan diario ku ta dominá, ku ta for di bo kòntròl, bo tin tendensia di bisa, Bo sa, eigenlijk mi no te aki. Awor tendendo Railo su testimonio, tendendo e testimonio aki di dòkter Piqueri, mi ta bisa bo tin hopi di kompartí ku nos riba e área aki. Sí, ami ta kere ku nos kada un tin un área ku nos ta mira komo hopi importante den nos bida, anto ku nos ta bai p'e all the way. Anto ami e área ku ami a skohe ta de área di konosementu. Anto e konosementu di sabiduria, anto no mi bis'é asina. Mi di kon mi ta papia asina? Pasobra awor ku mi konosé e palabra mi ta mi ta papia otro. Pero e tempu ku bo ta na skol, kòrda bon, amo a lanta den un famia, no un famia no laga nos pone ku hopi potensial finansiero, anto amo a bisa ami no ke ta asina. Ami si ke ta otro, ami ke lanta dus otro, ami ke tin un bida abundante. Semper mi ta ta bisa e kos ei. Ami no ke tin un bida su nos a lanta mi mama ku shete yu sin tata den kas, etsetera, etsetera. Anto nos mes por imaginá nos kon bo ta lanta. Awendia nan ta bin ku yen ehèmpel di mamanan ku a lanta nan yunan nan so. E yu ta lanta bon, pero ami ta konvensí ku e yu ta lanta ku un tekòrt. E ta lanta ku un tekòrt mas e kon bo draai e, pasobra un un manera nos bisa na hulandes un vaderfiguur ta hopi importante. Pero esei ta un otro un tópiko. Pero bisando esei mi ta bisa ku ora mi a mira kon Dus como a lanta, mi di no, mi no ke tin e bida ei. Ke m'a scoge pa mi no tin e bida cu mi mes a lanta aden. Pero m'a scoge e parti di, no nos ta bisa cognitivo, e parti di enseñansa. Anto henter mi focus di mi bida tabata riba esei. Pasobra si mi conta bo mi mi carera di scol, Ora bo tende dokter bo ta keda tuma masha sabí, pero einan bo ta mira e doorzettingsvermogen ku mi ta tin, pasobra mi a hasi mavo promé, anto segun mi mi a hasi mavo pasobra mi a bai skol por nada, anto esei mi a hustifiká mi mes kuné, pero esei ta un otro diskushon. Pero promé ku promé ku dokter Piqué sigui, mavo ta nos ta e ta kompará ku e vsbo, TKL awor aki to? Si i no. Wak, Mavo ta un otro sistema. Mavo ta basá riba un otro sistema, anto ami ta konvensí ku Mavo ta tin mihó nivel ku awor aki, pero esei tambe ta un otro tópiko. Pero pa bini bèk Dios señor i mas di Mavo promé Havo, anto ora mi a kaba Havo mi ta ta kier a bai sigui ku vwo, pasobra mi kier a drenta universidat mesora. Pero debí na sirkunstansianan atrobe ku mi tabata den, mi a disidí ku mi no ta hasi vwo, mi ta bai studia dirèkt. Anto e tempu ei m'a skohe ta matematika mi ke studia. Ke mende segun ami t'esei tabata e kos. Ke m'a bai Hulanda, anto m'a keda Hulanda hasta ora m'a kabi studia, m'a keda traha pasobra mi di mi ta sigui studia pasobra kòrda bon m'a skohe pa mi tin bon papel pasobra mi a lanta den un situashon ku nan ta bisa bo ku bo mester tin papel pa mañan Dios ke bo por tin un bon trabou. Kema e tempu ei sigur e focus tabata ku bo tin ku studia. E focus no tabata ta ku laga nos pone. Bo bo ke lanta bo mes negoshi ku tipo kosnan asina. E focus ta ta no, bo tin ku atkerí mas tantu diploma ku ta posibel, asina bo ta yega mas haltu ku ta posibel. Ku den realidat no nesesariamente ta bèrdat. Pero pa e tempu mi no sa mihó. Ke mene ora mi a bai Hulanda, etcetera, mi kier a keda Hulanda mes ke esena, pero ora tur mi amiganan a disidí ku nan ta bin Kòrsou, e ora mi a disidí bin Kòrsou. Anto ora m'a bini Kòrsou mi no por haña trabou, mi bai traha na Sint Maarten, m'a bolbe bin bèk Kòrsou. Anto ora m'a yega Kòrsou m'a kuminsá traha, m'a kuminsá traha anto m'a kuminsá m'a kuminsá so kòrda bon mi ta tin e kos den mi kaba, mi kier a sigui studia. Anto despues un sinku seis aña m'a mira ku no, komo wiskundeleraar Ken al, pero e kos ke mi no ke sigui hasi henter mi bida. Anto e ora mi a kuminsá sigui studia, e ora mi a bai hasi mi master, pasobra na Kòrsou e tempu ei no ta tin nada mashá pa bo por a studia riba e master nivou. E ora na ICUC e tempu ta Curises, mi a hasi dus mi MBA. Pero eigenlijk e MBA ta ta manera un trampolin, pasobra mi no ta tin niun otro master ku mi por a bai hasi ku ta match ku mi background ku ta kimika ku matematika. Dus e ora ei despues di esei ku mi a haña mi master sin ku bo bai yega, pero atrobe e focus di mi ta ta pa bo haña mas diploma. Anto e ora ei mi a kuminsá sondia kiko mas mi por hasi, anto e ora mi a yega pa bo bai sigui promover ku eigenlijk ta e ultimo ku bo por yega. Anto, mi tin ku bisa ku te ainda mi tin e siñamentu den mi, pasobra aña pasá mi a bai hasi un otro kos, di esei no ta un glansponing ku ta duna bo mas título, pero ta duna bo mas konosementu. Ke men di esei ta e skoho ku mi a hasi for di mi ta chikitu, ku mi ta focus riba mi ke ta un carrière woman, pasobra mi ke mi ke ta un muhé pará riba mi den mi sapatunan, mi mes ke logra mi kosnan, mi ke tin mi mes kas. Independiente, Manera hopi ta bisa hoy en manera dia. hopi ta bisa, anto mi tin ku bisa ku achteraf e kos ei no ta bèrdat. Ta bèrdat, sí. E no ta Sí, bèrdat, sí. anto e siñansa ku nos ta haña ei, eigenlijk nos no mester duna nos yunan esei. Pasobra awor aki bo ta ba hasi tur eseinan, anto ora bo yega anto bo ta bo ta manera lanta fe soño, bo ta bisa anto kiko a pasa awor? Sí. Bo tin e diploma, bo tin e kas, anto kiko a pasa awor? Anto e ora ei e kosnan ta kuminsá, e kuminsá ta anto si ta un hende ku bo ta ta ke un famia, por ta bo no por forma e famia manera bo ta ta ke mas, anto esei ta un un konseho mi ke duna e hóbennan, si tin hóbennan ta skucha, si bo ke studia masha bon mes, pero e mester tin un balansa den bo bida, bo no mester focus riba studiamentu so, pasobra e studiamentu so no ta hasi bo mas felis, e ta duna bo mas konosementu, Anto mas papel, anto no necesariamente tampoco mas entrada. Anto esey mi a papia cu bosan bia pasa, cu mi a bisa bosan hopi hende ta papia di bo ta promover, pero nos ta den un pais chikitu. Anto ora bo promover, si no ta bo compania manda bo bay haciele, ta unico caminda cu bo por bay ta den enseñansa. Anto ta dos, tres universidad nos tin na Corsou. Ta lugá pa kuantu hende nos tin e orei. Ke men di tur eseinan ta kosnan bo tin ku tene kuenta kuné, pero na e momento ku bo ta bezig ei bo no ke tende, bo no ke mira, pasobra bo a skohe pa esei. Anto esei ta ta mi parti, dus laat nos pone kognitivo, ku e ta eksitoso, pero e no ta hasi bo mas felis. I mi ta gusta kon Doktora Pikeri ta bisa no, mi a determiná na chikitu ku e kaminda ki mi ke bai, ku kua e tabata e motivashon pasobra mi ke un bida mehor. I e kaminda pa e bida mehor ta enseñansa. P'e esei tabata ta e e bentana di kon pa proyektá e futuro i kon pa yega na e futuro. Anto ta importante manera Doktora Pikeri bisa no, semper bo tin ku wak e dikon. E dikon pa pa bo sa dikon pa bo por determiná bo stapnan pa bo yega, di mes bo no tin tur e konosementu na yòn, bo ta atkirí konosementu meanwhile bo ta kresiendo, anto pero tambe ta bon pa bo ahustá i tambe semper ta bon pa keda den balansa pasobra ora bo yega, bo a yega anto kia bo kòrda bon ku ora bo yega na e horizonte ta algu ku nunka bo por yega, bo a yega sí, pero despues kua ta e deseo nobo, manera doktor a Pikeri bisa, bo a yega na e doktorado. Pero e e deseo di sigui siña no a kita, pasobra mi deseo di bida semper tabata adkirí konosimentu. Anto ta importante tambe pa bisa ku de e manera doktor Repiqueri a bisa no, a bin Kòrsou a traha despues mi ke sigui siña mas, anto loke Reniska a bisa na kuminsamentu tin bia situashonnan di bida, bèrdat situashonnan di bida por pone ku e proseso por. tarda, pero esei no ke men ku bo no por alkans'é. Pasobra tur e pikero ku despues di seis aña, no, mi tin, mi kier sigui pasobra mi meta ta konosementu. Anto esei semper ta importante pa e oyentenan tambe para ketu, no importá kiko pasa den bida, bo trayektoria por desviá, e por tarda, pero si realmente bo ke e konosementu òf loke sea ku ta bo Bo ta haña un kaminda. Sigur, sigur. Pasobra ami mes a eksperensi'é tambe ora mi a yega Hulanda. Mi ta kòrda dia mi a bai Hulanda promé bes mi a bai un pais grandi asina, hopi yòn, diesocho aña. Anto ora bo yega un pais asina hopi bes bo no sa kon pa dil kuné. Anto saliendo for di e tipo di bida ku mi ta tin akinanan tambe ora bo yega Hulanda Eigenlijk tur kos ta pop op. Pasobra Hulanda ta un pais ku ta manera e ta si bo no ta un hende stabil e ta manera kos e momento bo ta manifest'é. Ora bo ta keda na Kòrsou e no ta manifestá dje duidelijk pero ora bo e Hulanda si. Anto e promé aña na na Hulanda no tabata esun di mas mihó pero despues si mi ta atrobe dor ku mi ta tin e drive den mi mi ke logra Anto esei mi tene trouwens hopi fuerte den tur kos, pasobra awor mi ta mira ku mi ta ku mi ta mi ta den e palabra tambe e drive ta mesun kos, ke het zit gewoon in het beestje manera hulandesnan ta bisa. Anto ni maske kiko pasa mi ta manera mi a bisa e palabra resilience awor ei bo ta kai un rato pero bo ta lanta bek pasobra bo tene den bo. Awor manera mi a bisa ku e tempu ei mi a skohe pa sifra, anto si bo puntra mi awor aki Kasi mi no ta duna matematika mes mas. Anto esei mi ke mustra e oyentenan tambe, ora bo skohe pa un estudio, esei ta un proseso. Studiamentu a bira un proseso. E no ta un kos manera antes nos mayornan ta traha binti, trinta aña na un kompania, anto asina bo ta keda pa henter bo ora bo bai ku penshun. E no ta asina mas. Ku ora bo mas studia matematika ku fisika, no, kimika, nunka m'a duna kimika na Kòrsou. Ke men si bo puntra mi mes awor ki ta metanol, mi ke hasta mi pone esai simbol mas di metanol. Pero mi ke men asina bo ba studia algu, anto ora bo bini bek e mundu ta algu otro, bo haña otro tipo di trabou. Awor ki de bes en cuando mi ta duna matematica na ICUC, mi tabata dun'é na una si hopi, pero si bo puntra mi awor ki mi interes ta pa duna research, ke mi a desaroya den kon ta hasi investigacion, Esei mi tin gana di duna. Anto kaminda dia mi ta ta chikitu, mi ta ta sinti mi proud ku mi ta ta por sa matematika. Mi gusta hopi e parti ei ku doktora ta bisa mi ta un advis pa nos muchanan yòngnan. Bo ta bisa ai pero mi ta bon den e vak aki òf por ta e vak aki por ta mi no gusta demashá pero mi tin ku kaba mi skol. Importante ta ku bo tin ku mira bida manera un stepping stone. Bo ta enfoká esaki despues oportunidat nobo ta bin Te mende nunca bis, nunca limita y nunca kere cu loke bo ta haciendo esey bo ta bay haci henter bo bida. Tin doctornan cu mester la tabata bon den quimica prome pa despues tambe bira doctor. Te mende anto awendia cu STEM, nos tur sa no cu e focus ta tecnologia, engineering, science etc. Y matematica por ehempel, esey no solamente tin bia bo ta mester di esey pa bo bay traha den un Un kompania òf den otro área ke meni no limitá bo mes nunka. Anto no keda di focus ta mantiki muchu, como ta bisa, smal. Pasobra ami a scoge matematica, mi tin cu bisa si cu matematica ta duna bo otro skillsnan, otro, como ta bisa, abilidadnan. Ku por ta si bo a skohe un otro kos no ta duna bo, so a matematika su bentaha ta ku e ta siña bo strukturá. Anto ku el a yuda mi tòg, anto i nan bo ta hinka e parti di Dios aden, anke ku bo tuma desishonnan robes, Dios por kue kambi'é den un bendishon pa bo. Anto esei ama ripar'é den mi bida. Pasobra e matematika ku mi a studia tantu ku mi ta ta sinti mi asina proud, Awor aki mi por skibi un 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 paper hopi bon pasobra mi sa struktura. Mi por kijk na bo san researchnan pasobra mi sa struktura. So matematika ta siña bo struktura. Anto m'a bira mi ta traha na un SBO, m'a traha dies aña na un SBO. Ora SBO kuminsá lanta nos ta ta den e komishon di e fundadornan di SBO. Anto ami tabata e beleidsmedewerker. Kaminda mi no ta ta tin idioma bon pero dor ku mi a studia matematika mi por a skibi, mi ta mira struktura di e di e papel ku bo ta skibi. Si, bo ta mira e mas fásil. Anto einan mi ta atrobe, Dios a kue lokual ku bo a hasi eigenlik ku ya bo a focus muchu tantu riba dje, hasiel Dios un bendishon pa bo. Anto un otro kos tambe, mi ta un hende ku. Mi focus tabata riba trahamentu. Anto, paso te esei mi a lanta kuné, mi tin ku traha pa mi yega. Anto mi tabata traha eigenlijk demasiado. Por ta te ainda, mi no sa. Pero e pero e tempu tabata ègt ekstremadamente, pasobra mi tabata mir'é gewoon ta asina mester ta, bo tin ku traha duru, etcetera. Anto atrobe for dje tempu Dios a kuminsá mustra mi e kosnan. Atrobe ora ku mi ta ta bezig na una, anto mi ta ta bezig ku mi studiantenan, ta tin un par, semper mi tin un par studiante ku ta keda hang rònt di mi. Anto un di nan mi ta kòrda e no tabata bon den matematika, anto mi ta dun'é su sifra, anto e ta hari. Mi di, wow! Atrobe, matematica bo ta en onvoldoende anto bo ta hari. Ami lo a yora, pasobra ami tabata yora den pasado. Si mi sta en onvoldoende mi ta yora. Mi no por a comprende con e por e por ta e por ta ta hari. Anto mi di, e cos ei, e habilidad ei, mi tambe ke tene. Anto asina el a toca mi, tiki tiki combina cu mas hende, Anto ku awe por bisa mi ta un yu di Dios. Amen. Pero prome ku nos ban den esei Dòkter Piqueri, m'a nota aki, mira ki tendente Dòkter para papia aki ta yen kos a bini den mi mente mirando e topiko bo eskoho ta determina bo futuro. Dòkter a menshona ora ku Dòkter a bai studia mas yòn na Hulanda, ora amiganan a disidí di bini Kòrsou, Dòkter tambe a bini Kòrsou. Anto Mi ta mi ta relat'é bèk ku den temporada ku dòkter tabata mas yòn, ku bo tabata den bo estudio, bo a mak mi ku preshon di grupo. Bo sa, bo so na Hulanda i ananan, den un pais grandi, amistadesnan nobo. Anto sin bin, no sin no, bin bèk ora ku dòkter a menshoná ku den bo niñes ora bo a lanta e no tabata den un kas di mayor ku mama ku tata huntu. Ke men esei tambe ta un challenge mas riba dje. Anto einan ta bini bek ku den situashonnan asina, manera nan ta bisa na ingles, life happens, ku bo ta bin haña bo ku situashonnan kaminda bo ta determiná, manera dòkter a menshoná, mi ke bai tal direkshon, pero tin otro hende ku no tin e determinashon ei. Awor kiko a yuda dòkter den e fasenan yòn ei konta nos kon kon bo a eksperensiá bo sa pa yuda un hende ku aktualmente ta den e mesun situashon ei? Bon, e ta un un pregunta sumamente difísil pasobra wak ora bo ora un hende pasa den un situashon difísil e tin dos eskoho, sea e ta bai mei ku e situashon, laga e situashon sigui bai kuné, anto e ta bay kai den manera un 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 sírkulo visioso Òf e ta bisa no, ami no. Anto mi tin ku bisa ku ami a skohe, ami no. Ami si ke ta otro. Anto ami ta un hende, mi ta opservá hende hopi. Ke mi ta sinta den iglesia, mi ta opservá. Ta p'esei ami a opservá un aña largu promé mi a tuma e desishon ku mi ta boutisá. Pasobra esei ta Raila. Ami ta sinta, mi ta opservá hende. Anto ta p'esei e studiantenan di mi ei, dor ku mi ta traha asina tantu ku nan, mi ta hopi serka di nan, mi tabata opservá nan. Anto e mesun studiante ei a bisa mi ku e tambe den su famia ta tin e no ta mira niun di e matrimonionan tabata felis. Anto e ta skohe ku e ta bai buska un hende ku ta kristian pasobra e si ke ta felis. Anto esei el abri mi bista riba un otro un otro parti. Ke men di ami ta opserva hende. Mi ta evaluá pa mi mes esei ta algu ku lo mi ke? Anto e ruman bisa, Sí, mi ke bai haña e palabra, anto sí, ami tambe ke bira manera e tambe a bira. Anto, dikon mi ta pensa asina? Pasobra Dios ta usa bo eigenlik na kaminda bo ta hinka bo tempu, einan Dios ta usa bo tòg. Ke mende hopi bes nos ta bisa, Por ta mi ta tin. Mi ta tin trabou den mi kurason. Bèrdat, mi ta tin trabou den mi kurason. Pero nos ta sirbi un Dios di segundo chèns, di tres chèns, un Dios ku tin amor pa nos. Ke men el a kue mi trabou kambi'é den un bendishon pa mi. Pasobra si mi no tabata un hende ku ta ta dediká na trabou, lo mi no lo a mira e abilidatnan ei den mi studiantenan. Anto por ta awor ke lo mi no ta sintá komo un yu di Dios. Ke men di, Ni masa kiko, ki desishon bo tuma, Si bo skucha, si bo tin ku skucha, bo tin ta skucha e bos di Dios, pero nan no ta hasi manera nan no tendé, Dios ta kue bolte hasié un bendishon pa bo. Anto ami ora mi a yega bai traha na universidat, mi di mi Dios, Kiko mi propósito ta eigenlijk awo? Pasobra bo buta mi akinan. Mi no por a komprondé. Mi no ta por a komprondé kiko e ke pa mi hasi. Anto, te un dia mi a tene un predikashi, anto e predikashi ta bisa ku kaminda Dios buta bo, bo mester habri bo bista wak ken ta rònt di bo, kiko ta sosodé rònt di bo. Anto e ora mi a bin komprondé ku ora mi ta awo kaminda mi ta awor aki, e studiantenan awor aki ta studiantenan mas grandi, ke nan ta mensas bintitres aña. Ke men ku mi aktitut mi por touch nan, anto pa nan pa mi por glorifiká Dios su nòmber mañan nan ta mira den mi e salu ku nan ta supos di mira. Anto e ora mi a bai pa mi mes mi bisa, hey Raila, no e karakter ku bo tin no, nan no ta mir'é. E salu ta E skonde. karakter ei bo no ta mir'é. Ke e nan bo ta mira ku Dios ta usa atrobe kaminda bo kurason ta p'e mustra bo kiko bo tin ku drecha. Anto mi ta bin bek riba e 21st century skills nan, e abilidatnan di siglo bintiun, ku nan ta bisa bo ku bo mester por komuniká bon, bo mester traha den team, bo mester por kolaborá, bo mester ta tin pensa kreativo. Anto eigenlijk ami kinka den tambe bo mester ta humilde, anto bo mester tin resilience. Anto ami ta mira e ora ei eseinan Te partinan ku Dios a yuda mi kuné, ku e ora ei mi por bira un salu pa nan. Pasobra mi tabata traha ku nan, pero mi no tabata un salu pa nan. Anto un dia mi a bai bèk serka un di e studiantenan di una, mi ta kuné esaki ke bo sa ta tal kos, ta kon bini, pasobra mi a haña hopi award di the best teacher, anto ora mi a konosé palabra mi di kon e nan ke por a skohe mi komo best teacher? Pasobra mi no ta tin un bon karakter, mi ta admití, mi ta hopi bòt. Anto ora esei ta e part ku ora bo pasa den bida, sierto kosnan bo ta neimei tòg. Anto bo no ta, no ta tur be bo ta keda un hende kontentu, ta smile, manera mi ta atmirá kon abo tur ora ta hari, ke men di, no ta tur be bo ta neimei eseinan pasobra bo ta un tiki verbeterd. Anto si bo ta verbeterd komo hende, bo no ta bai dilanti. Anto esei tambe ta un konseho na mi, na e oyentenan, no ta papel so bo mester tin. Masha bunita pa bo bisa mi doktora Pikeri òf dòkter Pikeri, komo boso ke yam'ele, pero si e hende no tin e e abilidatnan amabel, e fruto di Spiritu Santu nos tin awor aki, pero nos tin mei awor aki den mundu di kognitivo, e siglo bintiun abilidatnan, si bo no tin'e, No ta bal a pena ku bo ta dòkter, al kontrario, ta un bèrgwensa, pasobra bo ta un dòkter anto bo no sa mihó. Mi ta gusta e parti ku dòkter Pikeri ta menshoná aki ku ta hopi importante pasobra mi ta kòrda nos a elaborá e tópiko aki den revistanan anterior mirando ku revista Prioridad kada no tin un tópiko diferente. Riba e parti ku dòkter a menshoná e no ta mará na bo E estudio ku bo tin práktikamente, e título, laat mi menshoná, e título ku bo tin. Pasobra awor aki mi ta hablando ku un hende ku tin e título máksimo ku ta un doktor den e área, pero abo ku tin e ta bisando e otro un banda awor mi ta aki, mi tin e título, m'a skohe, pero si bo no tin Dios, bo ta bashí. Klopt. Anto, basá riba e pidi, mi kier a para ketu ku nos por elaborá maske ta un ratu riba dje, pasobra manera dòkter a menshoná, bo hopi bia bo tin e tendensia di traha asina tantu, spesífikamente manera dòkter a menshoná, bo bida ta relashoná den traha pa bo por build up kosnan ku ta fasilitá bo bida. Manera dòkter a menshoná. Sí, segun bo. Pasobra ata tempu no tin e, bo ta eager, no? Manera dòkter mes a menshoné, bo tabata traha pa kas, bo outo, awor bo tin tur. Bo tin e outo ku bo ke, bo tin e kas ku bo ke, bo bo tin e título ku bo ke, and now what? Yes. Anto einan ta e parti ku bo ta mira ku bo eskoho primordial eigenlijk naast e kosnan ku bo ke logra den bo bida i promé eigenlijk, no naast pero promé den bo bida mester ta Dios. Sí, pasobra ora bo skohe pa Dios fe trempan, bo ta logra bo metanan mas lihé. Pasobra kòrda bon, Dios ta duna bo un chèns pa logra bo metanan pasobra Kòrda bon, nos ta sirbi un Dios di amor. Ke men e Dios sa kiko bo ke. Ke men e ta duna bo e chèns. Pero si bo a skohe p'e fo'i trempan, lo bo yega mas trempan. Ke men di bo kaminda tambe lo a bai otro. Awor ki kòrda bon, bo a bai riba bo mes forsa. Anto na kaminda bo forsa ta bo ta kai. Anto si bo a skohe pa Dios fe trempan, bo por rely riba Dios. Dios ta karg'é pa bo. Awor, kiko dòkter por menshoná na e grupo di persona ku eigenlijk nan ta rely riba nan frutanan di nan trabou dor di bai happy hour? Bo sa, mi ta bai mi happy hour, mi ta bai mi do dal dos drinksnan, bai aki, bai aya, vooral wanneer ora djabièrnè yega mi sa thank God it's Friday, bo sa. Tin e grupo ta pensa pa e happeningnan di weekend, e fiestanan, dus tin hende ku ta buska nan nan goso i nan fruta di nan trabou, dus nan tin e sèn pa nan por gasta, ha, mi ta gast'é den e fiesta, mi ta gast'é den e bidanan e bibidanan di mas karu, mi ta gast'é den paranda pasobra m'a siña duru, mi a traha duru, dus i den ami ta enjoy. Klopt. Wak, nos hende, hende ta buska goso. Pasobra nos tambe ta buska goso. E diferencia ta ku nos ta buska goso den Dios. Nan ta buska goso otro manera pasobra ta esei nan konosé. Pasobra nos tambe tabata buska e goso asina ei. Den kuminsamentu ami nunka ta bai doi fiesta, nunka mi no tabata bebe ni nada, promé ku mi tabata kristian tampoko, pero bo tabata sinti e dushi si di e djabièrnè. Pasobra bo tabata sinti ku oh weekend, por fin ta weekend. Ke men di ta nan ta mir'é asina, anto gosamentu mayoria be ta bai ku bebementu ku esina. Ta ora bo konosé e palabra pa bo sa ku den weekend bo tin ku duna e Dios bo bo prioridat pa bo tuma tempu pa etcetera anto e ora bo ta bin komprondé. Pero si bo no konosé e palabra bo no ta komprondé. Anto ta p'esei hopi hende ta buska e goso pasobra den bo Bo ke ta un hende ku un bida bo ta tra pero bo ke tin goso tambe. Pasobra esei ta normal den un hende. Ta mesun kos ku un hende e ke ta e ke tra pero e hende ke un bida p'e forma un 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 gezin tambe, e ke un famia pasobra e ta den dje. Anto e doló ta bira tambe ku ora bo skohe pa trabou so bo ta bira un hende sea ku bo no ta gosa Bo ta bira por ta un fanátiko tambe, si tampoko no ta bon, òf bo ta bira un hende kaminda ku bo a skohe asina tantu pa trabou ku ora bo edat ta subi bo ta realisá ku hey, eigenlijk mi ta tin gana di tin un yu òf eigenlijk mi ta tin gana di tin un kasá ku un famia, un gezin. Pasobra Si bo wak bon, manera Bijbel tambe ta bisa bo, ta esun ku bo skohe pa bo forma bo bida kuné, te ta bira bo famia mañana Dios ke. Nos famianan ku nos tin ruman kesenan ta bon, pero ora bo ta kasá ku yu ta nan ta konta pa bo, pasobra Bijbel mes ta bisa bo esei. Dus, esei tambe ta un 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 konseho mi ke duna e hóbennan, Masha bon pa bo skohe pa bo studia, pero buska e balansa. Buska e balansa, gosa, pero gosa sano di mes, hasi kosnan leuk, traha riba bo hobbynan, purba mo di forma un famia, anto e asunto di kuenti hende muhe ta manda mundu ku tur e kosnan, e kosnan ei ta nèchi den bisa, pero den práktika E no ta asina. Pasobra ora bo bira mas grandi, bo, anto ora bo bira mas grandi, no hende mira mes ku tabata manda mundu. Ke menti. Dus, esei ke bisa, buska bo bida balansá. Studia, pero hinka Dios den bo bida, pasobra sin Dios bo no ta yega, bo no ta haña e sufisiente forsa pa bo yega kaminda bo tin ku yega. Mi ta gusta loke dòkter ta bisa, e balansa ku nos ku bo mester tin i tambe kòrda bon, asta si bo buska e famia, busk'e na momento apropiá, no no ni prematuramente ni demasiado lat, pero ku e sabiduria di Dios. I un otro artíkulo den e mesun revista di Prioridad di e luna aki tambe ta touch rápidamente ku e diferensia di buska pa bo nesesidat di bo kurpa por ensima e nesesidat di bo alma. Anto esei tin bia ta e desbalansa ku ta bin. Pasobra nos tur nos tur mester di deskanso, nos tur mester di recreation ku ta kon bo ta rekreá bo mes atrobe pa bo keda den balansa pa bo pa bo forsanan wòrdu restablesé. No tin nada robes ku esei. Pero e e por sali for di e por bira desproporshoná Ora bo nesesidatnan di bo di físiko ta bira por encima di nesesidat di bo alma. Anto nesesidat di bo alma ta bira spiritual. Dios mester duna bo konosementu, Dios ta duna bo asta konekshon kon bo ta rekreá bo mes sano. Pasobra si bo no rekreá bo mes sano, e ta traha atrobe den tegendeel pa bo mes. Te mende ta importante. Pa hasta bo build bo mañan asina, pasobra bo ta build bo health, bo salud tambe ta hopi importante. Sí. Awor, otro parti, prome ku nos ban den nos ultimo fase, nos tin e fase aki tambe, Dòkter Pikeri, kaminda hende ta drenta den e área ku a skohe robes, ta ta kosechando konsekuensianan di nan eskoho, anto nan ta drenta den e fase di tira falta. Bo sa, pa falta di mi mayor mi ta asina aki. Pa falta ku mi a kasa ki hòmber ei mi ta asina aki. Pa falta di ku a e duñi trabou mi a hasi e kos aki ku mi, òf e primo, òf e bisiña. Anyway, tin mil i un kos ku a sosodé den bo bida ku bo ta bisa ta bo falta, ta su falta. Sin tapa asei, Awe lo mi ta otro. Ki toke por menciona dje si? Sí, mi ta ama pasa di. Mi ta kòrda dia mi a bai Hulanda, su mane mi a bisa eigenlijk mi no kier a bai Hulanda, mi kier a sigui VWO aki-nan. Anto ora mi a bai Hulanda ku mi a mira ku mi ta tin problema ku idioma, mi ta tin asta problema ku skibimentu, Mi a tira falta riba mi mama, pasobra mi mama, mi no a lanta serka mi mama, anto e hende ku mi a lanta serka dje a manda mi skol por nada. Ken ta tin un motibu ku mi a bisa bai skol por nada, anto mi a tira falta ku ta paso nan manda mi skol por nada, ta p'esei mi no por a ni tene e pèn bon, anto mi no por a skibi bon, anto paso nan manda mi skol por nada, mi no tabatin, lanos pone un un woordenschat na drechi, esei souiso mi a hasi. Despues m'a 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 tira falta riba mi mama tambe, so m'a tira falta riba mi mama, so mi ta bisa, si mi mama lo a lanta mi, anto e ora ei lo m'a lanta den otro ambiente, anto e ora ei lo mi no ta a mak mei e kosnan ku mi a mak mei den mi bida. Te un be mi ta kòrda, m'a keda kuné basta tempu den mi kabes, anto mi ta kòrda un be mi ta ta skucha Dòkter Aisha Licenia, anto el a bisa ku un dje mandamentunan ta bisa, Ku bo tin ku onra bo mama ku bo tata, anto e no ta bisa ora nan ta bon ku bo. Awel, e koe tabata un eye opener pa mi. E kos di no, el a gewoon hasi un diferensha masha grandi mes den mi bida, ku mi a, anto awor mi ke, mi ke hal in e tempu. Ta p'esei esei tambe ta un konseho na e hendenan ku ta skucha, Pordoná, siña pordoná, ni maske kiko bo pasa den. Lokual ku bo pasa den, mañan Dios ke ta bira un bendishon pa bo. Anto, ya. Sí. No, sí, e ta bèrdat, ya. Nos por komprondé. Pasobra e ta bèrdat, e ta bèrdat loke ta wòrdu menshoná. Hopi bia nos no ta para ketu ku bo Bo eksperensia ku bo ta pasando aktual ta build bo up, dus ta forma bo pa bo por yuda un otro mañan ku Dios ke. Anto einan ta determiná atrobe kiko bo ta skohe ora bo ta den dje. Manera dòkter a menshoná aworati ku el a determiná ku e ta otro. Kier men bo por para ketu bisa ora bo ta pasando e eksperensia ta esaki su falta òf Ta e a pone di kos aki bai asina i bo por bira bisa tambe, Bo sa e kos a sosodé asina aki, kiko mi por hasi pa ta otro? Ki diferensha ami por hasi? Mi no mester laga e kos aki tuma kontrol di mi. Pakiko mi ta permiti ku e kita mi pas? El a sosodé, sí, e ta fo'i mi kontrol, pero ta den abo su kontrol sí, kon abo ta aktua, ki eskoho abo ta tuma, kon abo ta sigui, pasobra al fin i al kabo e bida ta di bo. Sí. I manera manera nos sa, manera mi a kaba di bisa awor ei, ku hopi be nos ta mustra dede riba otro hende, Anto esei ta un manera pa bo sinti bo bon, pasobra bo a kita e fe bon, ta abo, ta e otro. Anto esei no ta yuda bo ku nada. Te na ora mes ku e otro hende a hasi bo un daño, ami a realisá den bida ku si bo dia bo ta chikitu, si bo no haña felisidat ora bo ta chikí, por ta bo tin problema ku bo mama òf bo a lanta den pobresa, wara no, ora bo bira grandi ta bira otro. Òf si dia bo ta chikitu, bo ta bida tabata bon, ora bo bira grandi bo ta haña bo ku opstákulonan pasobra bo tur hende mester pasa dor di opstákulo pa bo siña. Anto, foral awor aki ku nos sa, si bo mira den e prioridat, e ta papia di Jeremia bintinuebe diesun, ku ta bisa, bintinuebe, mi a bisa bon? Si, si, bintinuebe diesun, si, ku ta bisa ku Dios tin un plan pa bo. Anto ami dia m'a topa e teksto ei, mi di, Oh, si Dios tin un plan pa mi, mi ke sa ta kua plan Dios tin pa mi. Kon semper mi mester traha mi plan. Pasobra ku ora bo na siña bo tabatin ku traha bo plan. Aña yega traha bo plan ku bo kosnan pa bo siña. Anto awor ki bo sa ku pa bo plan ta eksitoso Dios mester ta parti di dje. Pasobra ta Dios so por yuda bo ehekutá bo plan. Sí, sí. Hopi bon. Anto mi ta gusta tambe loke ta para den Bijbel ku Dios ta bisa su misericordia ta nobo kada meinta di nobo. Kada meinta bo ta haña un oportunidat nobo i e ta asta den business. Den business Richard Branson tambe ta bisa ku den business ta manera ku e ku e oportunidat ta ku ta bin tabata den un bus. Kada dia e bus ta bin di nobo. Ke mi a bisa esei tambe ta pone ku bo mente por kita ok no importa kiko a pasa Si ta bo falta òf nò ta irelevante. Kon abo ta enfrentá e oportunidat ku bida ta duna bo? Mi ta mira e oportunidat pa mi bira un beter òf mi ta mira e oportunidat pa mi bisa kon nos ta sigui adilanti ku e yudansa di Dios? Sí. Anto bo ta mira ku hopi be e hendenan ku no ta logra, apesar ku nan ta bon studiá, pasobra nan a keda ku kosnan paden. A nan ta keda, bo sa, nan ta verbitterd. Anto e ora, ora bo keda asina, mi di un dje dia nan ki mi ta a duna un predikashi over di Pasobra bo ta mir'é, bo ta mir'é le gewoon den e hende, bo ta mir'é ta kana bin, bo ta mira ke ta verbeterd. Anto ami tambe ta ta, dus ami ta rekonosé. Ta p'esei mi ta bisa, p'esei mi ta bolbe bai bek e pregunta ku mas e studiante, pasobra eigenlijk fo'i chikito esei mi a lubida di bisa, mi tabata un hende ku ta buska Dios. Ke mi a no ta na grandi mi a buska Dios. Fo'i chikito mi ta ta buskando. Mi ta ta bai misa tur djadumingu, despues mi a kuminsá bai misa Testigo Jehova, despues mi a kuminsá bai otro tipo di misa, mi a yega bai Wano Koko, ke men mi tabata buskando semper e kaminda di Dios sí. Anto mi ta kere esei tambe a yuda mi, ku ora mi ta ta pasando mi kosnan semper mi ta tene Dios na mi forma e tempu ei di mes pa mi por a kai riba dje. Pero lokual mi kier a tres dilanti tambe ta ora nos ta studia, ke mi estudiantenan ku ta na skol, Hopi be tambe nos ta nos ke rely riba nos mes forsa ora nos ta studia. Anto asta den esei Dios por yuda bo kuné kon pa bo studia, kon pa bo prepará bo mes pa un tentamen, etcetera. Awor aki ami ta den tur kos mi ta pidi Dios. Ke men di apesar di tur e titulo ku mi tin aki esei no ta nifiká Ku mi no tin mester di Dios. Al kontrario, Dios ta buta bo na un posishon haltu, esei ke men di ku tin hende einan ku e ke pa bo toka, anto ta sumamente difísil pa bo toka hendenan mas haltu nan ta den posishon, ta sumamente difísil pa bo toka nan. Pasobra kòrda bon, hendenan haltu den posishon hopi be nan ta pensa ku ta ami, ta mi a logra, ta mi a studia, ta mi, ta mi, ta mi, ta mi, ta normal, pasobra ta asina nos a lanta ke men di Mi tin un par di challenge ta warda mi, pero den nomber di Cristo Jesus nos ta logra nan. Yes, asina Anto mes. Bijbel ta bisa hopi kla tambe ku sabiduria ta bini di Dios. Konosementu ta otro, eh. Konosementu nos por buska hin konosementu, pero e sabiduria pa sa kiko ta e mehor desishon den e momento apropiá, e mehor palabra pa papia, e mehor manera pa enfrentá e situashon ta sabiduria. P'esei hopi bia ta Ta un regalo divino. Anto lokual ku mi kier a añadí tambe, ma bai bèk serka studiante, mi a lubidá kontestá e pregunta ei, anto ta bis'el dia ku mi ke nos a bira bon te mi ta madrina su kasamentu bla bla bla, anto mi di mi di kuné kon bo san por a skohé mi un di e mehor dosentenan ku tur e karakter malu ku mi ta tin ei, bisa mi ku honestamente su palabra ta da lo siguiente. Mi sabi ku no ta di karakter malo. No, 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 e di ku mi apesar di. E di apesar di tòg nos ta ta mira algu ku jufrou ta tin ku otro. Ante ku e mai asina bunita. Dom di danki na Dios. Danki na Dios. Berdad, berdad. Pero e ta asina tambe, dokter. E ta asini. Nos, e ta asini. Anto, biniendo bek, pasobra nos yegando den e recta final di nos programa, anto e ta bisa, manera ta para skibi den Bijbel, tur kos por, pero no tur kos ta kumbiní. Klopt. E kaminda ta pasa rekto den e hende su mes bista, ma Señor ta pisa kurason. Ok, nos ta plania, pero Dios ta proponé, disponé, sorry. Anto, m'a gusta e teksto ku dòkter a menshoná, Jeremias 33 djesun, kuné nos ta ban finalisá. 29 Ah, djesun. 29 djesun, sorry. 29 djesun, mi tene mi dilanti aki, anto e ta bisa. So mi sa. Sí. Mi ta tene mi dilanti ki ami lese teki, sí, pasobra mi sa e plannan ku mi tin pa boso, Señor ta deklará. Plannan pa pas i no pa kalamidat, pa duna boso un futuro i un speransa. Manera Tucker a menshoná aki, e por traha henter un predikashi, henter un mensahe riba tur pasobra te den e tekst aki ta hopi kos nos por saka for di dje. Pero djis pa nos por klausurá nos programa kuné, nos kier menshoná ku eigenlijk determinashon di bo futuro ta mará ku na bo eskoho guiá pa Dios. Si bo no tin Dios den bo bida, e no ta bai. Ke men, e koe no ta un poko nos por diskutí. E no ta mara na religion. Esei sí nos por para ketu na dje. E no ta mara na religion. Pero e ta mara sí na abo su konekshon ku Dios. Sí, pasobra si bo no tin Dios, bo hasi bo eskoho sí, pero sea e kaminda ta bira largu pa bo por yega eindelijk kaminda Dios ke bo ta bo, òf bo ta Bo ta e chèns pa bo hak af na kaminda ta bira hopi grandi pasobra bo ta keda kai, bo ta keda kai. So por ta pa skohe algu ku no ta pa bo. Pasobra si Dios tin un plan pa nos, esei ke men di Dios sa presis kiko ta bon pa nos. Anto ta Dios so por mira futuro, nos no por. Ke men di si bo a traha bo plan riba bo mes sin konsultá ku Dios, e por tin su konsekuensianan. Pero atrobe dikon e por bira mas largu? Pasobra Dios ta ku'e tòg lokual ku bo hasi, anto e ta laga obra pa bon tòg. Asina, pues oyentenan, asina nos yega na final, final di nos programa, un programa mas sumamente interesante, mi sa sigur ku bo a gosa di e programa aki. By the way, si ta awor bo a tune in radio oyente, ah, oyente riba nos Facebook page of YouTube channel, Úniko ku mi por bisa ku chèk e grabashon un djis ora ku nos kabi klausurá. I nos ke manda saludo si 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 pa dos tres hende ku a tune in último aki, pa Suzanne Baloche, Marita ku a laga nos sa ke ta on i tambe Steven ku ta skucha nos i Gianna Isidora. Si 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 nos no a lubidá riba bo, Jeremy Cornelia, Tashi Lila, nan tur ayaná na Hulanda aya ku ta skuchando nos Actualmente. Pues, esaki tabata tur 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 cos pa tardi. Dòkter Pikeri, danki un biaha mas pa ta cu nos y danki pa e consehonan, danki pa e testimonio. Dòkter por duna dòkter su ultimo palabranan? Sí, manera nos a bisa, si ta pará den Bijbel cu Dios tin un plan pa bo, bo tin cu consulta cu Dios ta kiko e plan ta. Pasobra nos sa cu den bida, Bida tin su ups and downs nan, anto pa nos bida por bai, laga nos pone pa nos yega na nos proposito, pasobra ami tabata studia, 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 pasobra mi no tabata sa e proposito di mi bida. Pero ora bo sa e proposito di bo bida, bo ta trese balansa. Trese balansa, studia, pero kòrda bo tin ku forma un famia. Pasobra ora bo bira grandi, ta e famia ta bai take care di bo, no ta e studio ku bo tin, pasobra ta bin un otro na bo lugá. Ke men di, Kòrda bo ta e balansa, skohe Dios den bo bida, anto e ora ei bo bo tin un bida felis. Yes, asina i Medelis. Nos tabata huntu un bia mas, asina nos yega na final. Sí, anto ta kon hopi importante, Dios ta nos Kreador i e sa mehor kiko bo mester. Mi ta mira di e parti ei, Ken mehor pa mi konsultá pa yuda mi kana e kaminda aki riba e mundu efisientemente? Eksaktamente. I oyente, otro siman, otro siman nos ta sigui ku un otro tópiko sumamente interesante un biaha mas. Nos ta rentando un luna kompletamente nobo, nos ta renta luna di febrüari. Sí, ya kaba yanüari a kaba, oyente, asina liye. I febrüari ta trata E tópiko, E kosto di ta un karnívoro. Hmm, kiko ta e kosto di ta un karnívoro? Wèl, wèl. Ha? Kiko ta e relashon entre kuminda ku migrène? Uhum, bo ta wende ku ta sufri di migrène? Bo tabata sa ku kuminda tin relashon masha, masha fuerte mes ku migrène? Wèl, buska bo revista Prioridad di e luna di febrüari ku ta bay trata e Kosto di ta un karnívero. I nos lo kontinuá otro siman ku Dios su poder ku e tópiko Ki ta e influensia di bo kuminda ku migrène? Ami tabata un plaser pa ta huntu ku bo, Medalis. Un plaser pa tei un bia mas huntu ku Un bo. plaser, Vanessa. Semper nos oyentenan i esnan riba social media tabata un plaser pa komuniká ku bo esnan di e tema sumamente spesial aki pa nos sigui traha nos futuro kada dia. Asina mes, ami Renisca Mutuey, un placer y nos ta topa otro siman cu Dios su poder na e mesun emisora, na e mesun pagina di Facebook page, na e mesun canal di YouTube cu un otro topico sumamente interesante cu bo revista Prioridad. Te otro siman ku Dios su poder. Chao chao. Radio Speransa Kòrsou. Radio Speransa Kòrsou. E radio ku lo kambia bo bida. E prioridat di e luna aki kier pa bo kuminsá e aña bon, ku un bon alimentashon. Sin embargo, pa bo yega asina leu, bo tin ku dal e promé stap. Kuminsá ku e kambio awe! Adaptá bo komementu pa e dieta original ku Dios a proveé pa nos. Si bo ke sa mas di e tópiko aki i otro tópikonan manera idioma di angel, matrimonio ku idea di Dios i señalnan di e binida di Señor, buska bo prioridat di e luna di yanüari. Prioridat, prinsipionan di bida na alkanse di tur. Bo Prioridad na radio. Sí, bo revista Prioridad lo ta na radio. For di diesnuebe di novèmber, Radio Speransa Kòrsou ta presentá bo revista Prioridad. Ademas, bo por sigui nos live a traves di nos página di Facebook Prioridad Curaçao. Pa mayor informashon, bo por yama nos na telefòn 670 48 67 òf 685 40 37. Nos email ta prioridadcuracao at gmail dot com. Tambe bo por komuniká ku nos atraves di nos página di Facebook Prioridad Curaçao i bo por sigui nos via Instagram at Prioridad. Kòrda, djadumingu próksimo bo revista Prioridad na Radio Speransa Kòrsou.